Qeter qeterlenme. Ya Wayir, ya Xizir vazme, ya Kerrê Bava vazme, Hesar Bava vazme, Ziyara Dîku vazme, Varto de kî Goşkar Bava vazme, Ziyara Şêlxanî vazme, Hênîyê Xizir vazme, Pîr Seyîd Nesemî vazme. Ewre binge programa binge de, bername ma binge de duayê ma estê. Zuke ke von Kerrê ra wa, Ruhan Gözen, a Varto, Kerrê ra wa, Doğanê Kerrê ra wa. Meymana ma bîne Lütfiye Baytekin, Baydemir, a kî Varto ra, Doğa Keça ra wa. Namo verên Doğa Keça. Sima xêr amê. Çitur ê, rind ê? Von nika, yanî xêr de bê. Lütfiye, wa, to nas bikeme, kam a, kotî ra wa, ma ra qesey bike tenê. Tenê qiske qiske ko nas bike. Ez Varto ra wa. Keça ra wa. Dewa mi Keça wa. Ez hezar, yanî ez 92 de ama Îstanbul. Nîya vacîne. Yanî 28 serrî Îstanbul de. Îstanbul de vindena. Heya. Sona dewe yena anca amnanî? Yanî di serrî defê şona yena. Yanî nîya zaf zaf meşêr di serrî defê şona. Sona nîyo. Yanî çanday serre qey nîşîya, yanî 2007 ra dime şîya dewe. 2007 de şîya memleket. Yanî jü 2001 de şîya, jü kî 2007 de şîya. 2008, pardon, 2008 de şîya dewe. Peki. Vera demek nîya ara ara şîya, yanî her di serrî defê şîya ama. Peki. Wes war bê. Ruhan, wa, to nas bikeme, ti kotî ra wa? Namê mi Ruhan Gözen. Vilayetê ma Bîngol o. Nayîya ma jî verî Gêxî bîye, nika Adaqlîya wa. Dowa ma jî Darebîya wa. Ma Karêr ra yîme. Ma hezar şta û, tam doğru nêzana vacîne zonê ma ama 86 ra bîyo ma îta Îstanbul. Ondan sonra ma şonîme dewe ênîme. Dowa ma Darebîye en pîl de, en pîle Darebîye wa. Memleketê ma rind o, memleketê ma hîra bî xo de. Însanan xo pêro memleketê xo de kerdêne. Ondan sonra na dime ra 80 ra tepîya dima, sarê 90an de dew tal bî. Îster îstemez pêro ca verday amey seba eğitimî, amey şehran, seba domananê xo, seba mektebî, seba îş karî. Mecbur pêro amey şehran. Îta cî fabrîkan de xwetînîme. Domanê ma şî mekteb, pêro rind ê. Ondan sonra ma zobîn, îşte bila îş û karê her kes, memleket, milet şono memleketê xo, memleket hes kenê. Ondan sonra zobîn çi vacî Alî abi, vac. Peki, wes war bê. Nîya yavaş yavaş qesey keme. Van, Lütfiye, wa, nika Varto vanê Gimgim, heto jü de koyê Bingolî, heto jü de koyê Serafetînî, o orte de nîya duz de Vartoyî pore, dewî estê, dew zafî Varto de, heto seren de Xinis esto, na hete ke Karlova, Kanîreş esto, ora cêr îşte, Varto, vilayeto de dew ho zafî, ziyar ho zafî, qomê ma Varto de zaf o tabî. Ma ra heqa Varto de qesey bike. Na dewa Keça kot ra wa, kotî ya, çand çêyî, dewe de kam maneno? Ma ra qesey bike tenê. Yanî dewe de verê coy, hanî hetanî 80, yanî 82 ra dime aslında tenê bîye ewk, hanî nêzdîyê 90î tenê zaf bî koçber. Ebe koçbertênî amay şehera. Dewa ma, yanî ma mezra Keça derîme, Qeracêre vanê aslında. Qeracêre nîya ewk da raşt o, hanî ver pê xo ewk o koyê, koyê Bîngol vanê, koyê Şerefetînî, qarşîya ma Bej vatêne, uca kî yanî dewa ma Varto ra tenê nêzdî yanî ewk a. Milet zîyarî mîyarî ewkê xo. Miletan daha zaf ewkê xo kerde. Hanî mergê xo, hêganê xo, dewî. Yanî her kes malê xo bî. Hanî wexto ke ez qijê bîya dewe de bîya. O wext zaf rind bî aslında dewe. Dewe ma rê welatê ma en rind bî ya. Cao ke ma bîme, kalikê ma, balikê ma, pîrikê ma, yanî cayê kal bavanê ma bî. Ma rê zaf uca hanî rind bî. Milet hep butun qomê jûbîn bî. Hanî Lola, Lola aşîretî bî, Xormekan bî. Yanî dewê Qizilbaşa hanî ewkê xo, hanî ewkê xo rind bî. Hanî her kes ewkê xo de rind bî. Se vacîn ya. Îlişkîyê xo rind bî, hanî ewkê xo, ortaxîyêna xo rindê bîye. Doğru vana, van Varto de Avdelo estê, Lolo estê, Xormeku dana zêderê, Loluk zêderê. Jewna kî Baba Masuru, Kuresu, na aşîrê bînî kî yê Şadî, jewna kî aşîrî estê yanî tam. Ama en zêde, en aşîrê, en zêde Xormeçikan, jû kî Lolan, aşîra Lolu, jû kî merkeza nêzdî Avdelu, na bînî kî zaf ê tabî. Ha, Lola aşîretî kî zaf ê. Mesela dewê Lola, namê dewa vacîne? Vaze, vaze, tabî, bimusme ya. Ha. Mesela Gestimerde, Goşkar, Xelafa Nemocî, Kerça zaten, Goşkar mi vake, Dapage, Segire, nê dewê Lola bî, hanî Kemerê Hemgenî, Keralix, nîya Lola tedî bî, hanî başqe ewkî tedî bî, Lola kî bî. Xormeçika, Sofya bî, name nîya yeno mi vîr, Sofya, ewk, Tata, ewk, ay, namê dewa mi vîra şî. Kemerê, ya gerçî namê dewa mi zaf mi vîra şî, ay. Ewk, yanî dew nîya zaf bî ama tabî nîya kemasîya ma wa, hanî namê dewa neka nîya ame ma vîrî. Eke ame mi vîr onca nîya ewk ken, hanî namê dewa vana. Na dew zaf bî. Yanî ez ke dewe de bîya, 82 dewê ma bî, 82 dewî bî. Wertê dîna de mezrek bî, ya zaf bî, hanî milet zaf ewk bî. Wexto ke ez qicê bîya, ya ewk zaf rind bî. Wextê ya gencî bî, ewk bî, hanî ya kooperatîf bî dewanê, hetê Xormeçika de no kooperatîf ewk bîbî. Her kes şîyêne çimê xo uca guretêne. Mesela dewa ma de ceyran çinê bî, şîyêne uca ra qaz guretê, ma lembo fiştêne, ta wexto ke ez qicê bîya. Lembo ma ewke. Mesela şîyêne uca ra çimî ard, hanî ewk mewk yanî çi lazim, yanî birinc bîyêne, ewk bîyêne, ya nîskî, mîskî, uca ra butun şîyêne ardê. Wexto ke ez qic bîya, ya uca ra ardê. Ewk ke bî, hanî 12 Eylül darbesi ke bî, ê butun kerdê rê vîndî yanî. O nîya êno mi vîrî, ez o wext qicê bîya. Nîya êno mi vîrî, rind ewk kerd. Zobîna kî milet daha zaf, yanî hêgay mêgay ramitêne. Hanî nukî nîsk ramitê, bostan ramitêne. Her çîyê xo bi, ê bi hardê xo ewk kerdêne. Yanî ê bi emegê xo guretêne ewk kerdêne. Malê xo, dawarê xo, şitê xo, ronê xo, her çîyê xo nîya ewk kerdêne. Amnan ke amêne tabî şîyêne ware, yanî no ewk aslında no kar maro ke mi va ke yanî en zaf serê cênîya ra derbaz bîyêne, yanî cênîya daha zaf kerdêne. Mal ditêne bîye, mal ewkên bî, ware bî. Yanî cênîya hanî qesî kerde, vatê ma şîyêne ewke. Yanî tenê camêrda cit mit kerdêne, yanî karê teber kerde ama karê zerrî en zaf cênîya kerdêne. Mesela çê ma şîyêne kotî waro? Way. Warê ma, warê Bêbîn bî. Warê Bêbînî. Ci ra vatê warê Bêbînî. Ez qicê bîya, ma nîya şîyêne ma ame mal ditêne. Nîya mal ewk, anî mi ya biz ditêne. Nîya mîyê qerqaş zaten şenik bî. Mîyê kur, ewkî, kêlî mêl vatê, kur vatêne. Mîyê sîyayî. Nîya en zaf 15 tenî ya 16 tenî mi ditêne. Mal bî butun ma ame ditêne. Rocê ma ame tabî 100 pêsa ma zêdî bî, yanî 100 mîya ma zêdî bî. Rocê ma ame şuwen ra va ke Kurmancî va, kurmancî qeys kerdê şiyanê ma. Va meto, va pez ame tune. Ca pez ku der ê, ez nabînim. Tabî şiyane ewk keno. Vano na xalo ci se ewk qeysî kena, 100 mîye ra, wertê 100 mîye ra, se vana filan mîya mi wertê de çin a. Tabî şiyane mal ke beno çeranene, ewk, ware de, yanî başqe şiyanê jî dewe vano meto mîya tuya nîyanêne na wertê mi de. Tabî şiyane ke ame, met ame, va ke dayê ez ninga te dixwazim paç bikim. Ti haza ki to bêrîvanî va ke. Yanî a bêrîvantênya xo gerçekten bi zaf ewk bî, ama ez zê dayê nîbîya tabî. Zê dayê ewk nîkerdê mala, ez zaf nîya ewk kerd. Yanî cênî, yanî cênîya ra ma zaf çîyê de rind musêne, hanî cênîyê dewe. Ebe bêrîvantênya xo, ebe ewkênya xo, nîya raştî. Mesela jû cênike bîye, namê xo Gulîzarî bîye, ci ra vatê ewk Guje, yanî zonê ma vatê Guje. Çê ewk, yanî cênike ewk bîye. Hermê milet ki şikîyenê, kerdê ca, qorê miletî. En ewk rind yanî. Sankî weyn bî her çî rindek zanitêne ya. Belkî doktor neka zê dayê rind ci ra nîkenê. Çimke ya milet hermê xo ki şikên çi bîn şênê doktor. O weş nîbêne, amêne mutlaqa şêne lê a cênike. Heq rama xo a cênike şa kero, a cênike tabî neka ewke nîyanê wefat kerdo. Zaf nîya ewke bîye. Jû ki nîya cênike ki nîya namê dîna mi vîr de mendo, hanî hunerê dîna mi vîr de mendo. Cênî waxt ver de hanî doktor çinê bi. Wexto ke ez qicî bîya ki yanî nîya qesî kerdêne. Kes nîşêne doktora. Yanî zaten doktor zaf çinê bi, rayî çinê bi, dirb çinê bi, arabî çinê bi. Jû pîrika ma bî, ma dê ma ra mi bî. Yanî pîyê mi di cênîyê xo bî. Aye dare vatê pîrika zerde ma. Aye kî rindek hemşîretên kerdê, doktora cênîya bî ebe raştî. Yanî doğum aye dêne viraştene cênîya rê. Yanî cênîya zaf, yanî kewtê tenge, zaf yanî zorluxên ontên ama a ke amêne xo resnêne cênî hemen o ewk ra cênî xelesnêne ra, a tenge ra xelesnêne ra. O nîya rindek ewkê mi de mend, çunkî ewkê bî. Yanî o waxt cênîya tabî daha nîya doğal, ewk her çî doğal bî ya, doğal. Yanî her çî bi kuanê ma de, vaşê ma, tarê ma, ewkê ma, ebe dîna xo kerdê weş. Yanî o gerçekten zaf ewkê de rind bî. Nîya doktorênya dîna, hekîmênya dîna. Tabî ma rê qalê verê coy kerdêne ya, mesela Varto de zaf nîya ewk bî. Îsyanê nîya zaf giranî aslında amê viraştene. Nîya qal bikeme ya ki? Ha, tene vinde, tene rohana qesey bike, ora dime ben mi. Ha, tamam. Ha, tamam, ben çik onca ame aqil mi onca vana. Tabi, tabi, aqil tim der. Rohan, vano Karer, zanetena mi, heşt dew new mezrayê, waxto veren suka Kîxe, yanî suka bağlî uzkay bî, nika bağlî Adax bîyo, Hazar Pertbane Adax bîyo. Tabi Karer aynı zamanda miletê ma Dersim ra şîyê, letê zû de Xormeşikane tabi. Aynı zamanda Karer de di zan qesey benê. Hem kirdaskî hem kirmanckî qesey kenê. Mesela zanetena mi, Saxyan de, Maska, Doğa Masko, Saxyan, nê kirdaskî qesey kenê înan ke, Büyük Şirnan, Şirnan, nîyo ke, Şirnan, ya. Kirdaskî qesey kenê, naye bînî zanê ma qesey kenê, kirmanckî qesey kenê. Ma rê qalê Karer bî, qala pîl, kam bî, ti se vana? Tayê qalê ki me Karer, to ci va, new dewan na, verî new dew bîyê. Zu dewa Cafran û Gol ayrılmış bîyê, nika heşt dew mendê. Dewa Pîr da, cor de, cor de ke şonme Pîrcanan esto. Hêla raste de benê Karer Babayî de, etegê Karer de Korkan esto. Ya. Pîrcan dime ra Ekmale esta, Şîrnan esto, Hirçike esta. Uca ra ti şona Axyan, Askan esto. Toplam de new dew de Karerî estê. Verî Karer, wextê verî de Karer rindek. Karer, Mektebî Sayan de sağlık ocağı bî, mektebî bî, yatılı bî, milet şîyêne, domanî ilkokul ra tepî şîyêne uca, sağlık ocağı ya ma bîye, doktorî zerrê darebîye de ocağı ya ma bîye. Ondan sonra doktor çi bî, ebî bî, hemşîre amêne. Ama wextê verî de cî, mesela en kuşaxa verêne pîrikê ma bî. Pîrikanê ma înan doğum kerdêne, îşte doğumê cênîyan dêne kerdene. Dime ra cî îşte 70, 80 tepê ma virazîyayî. Dewa ma de sağlık ocağı bî, mektebî bî, değirmenê ma, arayê ma xuetîyêne. Ondan sonra citê ma zafî bî, her kî citê xo kerdêne. Nonê xo pêro citê xo, ardê xo, kê xo ra, hêganê xo ra temîn kerdêne. Bîyêne usarî nîsan, sonê nîsane de şîyêne waranê corî, dime ra di aşmî, hîrê aşmî warê corî, dime ra camêne yaxine de cêrî ma vatêne. Dime ra camêne warê cêrî ekserî. Hetan vaşî çinitî, day vaşan, vaşî xo kî çinitî, nafa cî dêne vana. Dêne hêga, hêgayî cî çinitêne, endî wextê keleverdanî, tamam her taraf bî temîz, vaş maş top kerdê, kerdê lodan, kerdê samanlığa. Endî bî rehet amêne dewa xo de yerleşêne, kolî ardêne. Ondan sonra qişlixa xo zimistan dêne vinetene. Ondan vacine, yanî geçim, geçimê karî. Van Sayan de tekkeyê Baba Mansur esto, anca Darebî de esas merkez o, Darebî yo, ez zanitena mi tabî. Darebîye de anca Kul Hüseyin, dergahê Kul Hüseyin Baba Mansur esto, ziyarê o estê, ma rê qesey bikir. Evet, evet. Sayan de ziyarê, ya zu Sayan de tekkeyê ma esto. Dama wextê ke, wextê pî û kalkanê ma de şî, wextê ma de şî, her qabîle cî pîrê ke cem kerdêne. Yanî ma pêro pîya top nêbî, nêşîyêne tekya. Tekyan de, pîlan de, Xizir de, rocan de top bîyêne şîyêne. Sonra ama zobîn cî pîrê her kes, şîret qabîle amêne, her kesî pîrê xo girotêne. Yanî xo kê xo, akrabanê xo, kîyanê xo de her kesî arlardêne. Cem kerdêne, qurbanî sare. Ondan sonra her kes pîrê xo girotêne, kîyanê xo de kerd. Serê nêşîyêne ma. Xizir de, ewkanê pîlan de şîyêne. Mesela pêrar, pêrar anca îta İstanbul de, İstanbulî tur düzenlemiş kerdî. Îta ra tekitî raye şî Sayan de mesela kerd. Bayram de şî, qanî sare birnayî, şî cemî kerdî. Ondan sonra rocan önemliyan de muhakkak ki şîyêne tekke, şîyêne ocaxan yanî. Zobîn cî kîyanê xo de kerdêne. Pîrê her kes amêne kîyanê her kesî. Pîlê aşîre kam bîyo we? Buyur. Efendim? Pîl, pîl. Pîlê aşîre kam bîyo? Yê Xormeçiku Kerer de verende, wexto verende. Pîlê Meçikan, Küçük Ağa vatêne. Kam? Ma Xormekîme ma. Ya. Aşîretîme. Karer de Xormekan estê, Lolan estê, Bertalan estê. Ondan sonra yanî nêke, ondan sonra yanî zor bî, Baba Mansur estê. Pêro nêne ama. Baba Mansur estê, Kureso estê, Girêçeyî. Xeldan estê. Yanî şeş hewt de uca estê Karer de. Ama zêde Xormeçikan ê. Înan, he, Xormeçikan ê pêro tabî Lolan ama ekserî zî Xormek aşîretî yê. Sanki to sata bîne nêva, ekserî Karer de di zonî estê. Zu Zazakî ma qesî kenîme, Zazakî Dersim dili ma vanîme, o bîn cî Kurmancî. Kurmancî dewanê cêr de zu di dewê ma Kurmancî qesî kenê. Nê dewê cor cî, buna Kurmancî zonê Dersim, Zazakî zonê Dersim kerdêne. Doğru vana. Ali abi pers ke, bêro ma ra şono sorî. Vano, qalê Saxyan ke kerd, tabî, qalê Saxyan ke kerd, Kareli Mehmet Efendi Saxyan ra o, kare hürmet o rusnon, Kareli Mehmet Efendi Saxyan ra bîyo. Wexto verende, mesela de zaf a tabî, anca Saxyan de vano, tabî Saxyan zafê tenê uzka, Karer de zafê tenê wendo. Zafê tenî bîyê memur, zafê tenî zaf wendo yanî. Sarê Karer zaf wendo. Na Bîngol de wexto verên de na memurî filan îşte leto zêde Karer ra bîyê. Aynı zamanda tabî, Darebîye de Selçuk Dede esto, selam o rusnon, Erdoğan Dede, Erdoğan bira esto. muxtarê sima o kan. Selam hurmetê xo ci rusnon, sarê Kerrê pêrune rê selam rusnon. Tabî o cor mezra Karasungur qarşîyê dûnûna, qarşîyê dûn de înamî ke, Ha, qurbete de. Namê a mara mi ho vîra kerd. Tabî verê, qurbete. Verê Heser Bavayî de rê, fakat axa o qiz, axa o qiz. Qona dey esto, mala dûnû mi ho vîra kerde, o qona rizîyo nîya hard ro, waxtê axa o qiz zaf xurt bîyo vanê. Nika eskî tarîxan tayê zaf kurcalamiş nêkenîme ci, zaten yazılî xo ci zaf çin o. Ama axa o qic, kê xo ewk der o, Axa Kuye der o. Ya. Axa Kuye binê Ziyara Dîkan der o. Qarşîyê Karêr Babayî der o. Karêr, zaten Karêr ma new do, namê xo ma Karêr Babayî ra gênîme. Karêr Baba zaf pîl a, zaf koy de ci girs o. Qarşîyê xo de ci Heser Baba esto. Ma bin ci vanê Şer Baba. Qarşîyê dî çaprazê dî de ci Ziyara Dîkan esta. Nê hîrmî ziyarê ma en pîl ra yê. Nê, ondan sonra bê ziyaretê ma zaf ê ama nê hîrê ziyaretî sembolê Karêrî yê. Yanî îmza Karêrî yê. Ondan sonra Karêr Baba zaten o nê new dewî ci namê xo Karêr ra gênê. O axa qicî, axa qic kê xo Axa Kuye der o. Ya. Tabî înanê verî vatêne tayê çîyê axa ci zaf rind kerdê. Ci, işte wexto ke işte Osmanlı kurulmuş, işte Cumhuriyet kurulmuş beno, endî dendî sonê axan dayî ci, axay maxay. Ondan sonra Karêr zaten eğitim ra zaf hevesli bî, mekteb, öğrenci. Ondan sonra na konu de zaf xebatkar bî. Dime ra mesela Atatürk Fakültesi zaf Karêrlîyan wendo. Mühendisê xo, mîmarê xo, zaf ê. Doktorê ho. Mesela Bekan de Türkü Özkes bî, Fehmi Keskin bî, ondan sonra Keskin bî, nê Keskin zana, akraba xo ez zana yanî. Ê bîn ancî tabî ki cêr de yurtsever zaf bî, Karasunguran de zaf bî. Ondan sonra pêrune wend bî, dime ra ara tepê cî, mesela Bîngolî de miletî zaf telebê xo Bîngol de dayêne. Ara tepê cî, 80 ra dim zaf ortam bî çetin. Milet zafêrî göç kerd. Amey Bîngol de, telebê xo tayî Bîngol de dêne mekteb. Dim Îstanbul kerdî, göçê büyük şehran kerdî. Îşte va zaf zêçê ma biwanone, wayîrê none bêne, wayîrê bêne. Peki, wes war bê. Vay. Wes war bê, ala şime. Ha. Van, mi nêeşno, Alî abi. Van, nîya kilme kilme qesey bikeme, rê ti qesey bike, rê wa bîne qesey bikero. Nika şime Lütfiye, wa, Varto, van, Varto de sima ke war ra amenê, war ra ke cêrêne ra, qurban kerdêne? Ma rê qesey bike la. Şêne kam ziyare, sey kerdêne? Ha, ha, ma şêne to sata bîne qeso birna, sata bîne to qeso birna, ê kî vaze. Ha, wexto ke mêrg çimî amêne çîntene, ana ma şêne ware. Ware de mêrg çîntene, vaş maş ke nay piro, karê dewe ke xelesîya, her kes dewe bîligatîye de amêne Hazir Babay ser. Hazir Babay sera kî îşte venga Heq dêne, venga ewk dêne, mîyaza xo kerdêne vila. Uca ra kî amêne ware, qurban ware de kerdêne. Ware de qurban kerde, qurban kerde vila. Onca ewk gurete, hanî ya, her kes çê xo de qurban kerde vila, ama nîya jü ca de amêne, onca vinetêne, pîya qese kerdêne, ewk kerdêne, hanî no rind derbaz bîyêne ewkê ma. O Hazir Babay ser amêne. Şêne Goşkar Babay ser. Goşkar Baba daha ewk bî, nîya cayê xo berz. Qarşê koyê Koxe vate, Koxe tepesi, nîya Koxe. Koxe nîya ewk bî, hanî rojê ma vecîyêne ya, roj ke zaten vecîya, uca ko en cao berz bî, uca qicê bî, hanî vate uca ra tîc uca ra vecîna, Koxe ra vecîna filan. Hanî nîya tenê miletî wexto ke qic o nîya zê ewk qes ken, yanî cayê nîya kutsalênî esta, tede ewkênî esta, tîc uca ra vecîna. Tezê zîyaretî vinetê, Tam nika uca de tenê nîya ewk amê ra, ez ey vacî. Yanî şodir ke tîj vecîyêne, ma ame kelê xo birnêne, ma o dîyêne. Ma kî musayî bî, hanî ma kî kişa wişte ra, ma kî tîj dêne, ma kî kelê xo birnêne, tîjî ewke bî ma rê yanî. Zê kutsal vînitêne, hanî tîj ke çinê bo, vatê ewk çin o, yaşam çin o, hanî tîj çinê bo, însan çin o, doğa çin a, vaş nêbenê, çî nêbenê, çî nêbenê ke ew, yanî tîjî nîya ewk vînitêne, hanî dinya kena roşt. Wa yema, yema vame ra, ya ra ama ra Heq ya vame, ra Heq de vame adir, hewa, awe, hard. Nê pore bimbarekî, kaînat nînûna bîyo, var bîyo. Hesen Efendî vano raya maya de başlamış bena, raya talip de başlamış bena. Peki vano na maanê sima, pîrkanê sima ke awe kerdêne domanûna, awe kerdêne sima ra toa dua kerdêne, ena awa peyêne dua kerdêne, se vatêne? Kerdêne. Awe ke kerdêne domanûna. Vatê axo avar de, ewkê to avoro şoro yanî. Ya. Sarê to avoro bon, yanî butun tenya dîk bêne, ewkê to dîk bo, çîyê mêro to ser, nîya vatêne. Jü kî adir ke ma fîştêne ta, qe o adir, ma mi qe adir nişayîntêne, locina ma de, o adir wele fîştêne ser pemitêne, şodir ke wiştê ra, o adirê xo tek, ê xo, ebe adirê xo locina xo dû kerdêne. Şodir wiştê ra verco vata, wa locina mi dû bikerone. Yanî no wertê miletê ma de zaf ewk bî. He, he, rew wiştê ra locina xo dû kerdê. Hanî jo ke rew wişto ra ya karê xo rew keno, îşê xo rew ano ca. No tenê daye ra mend, o adirî kî nişaynêne, adir zaten kutsal o ma de, hanî adirê xo nişaynêne, adirê ma Cîranû jumîna adir guretêne? Cîranû jumîna amêne, adir guretêne, berdêne? Amêne. Cîranû amêne, ma adir êno milî. Belkî ma amî kişêne, hanî o mi zaf nîdîne ama cîrana ke amêne, mi cîrana dîyêne, amê waştê ma mi ra adir berdêne. Hîn bî. Çîyo henênîk bî. Bon, peki, bavay amêne, to doman vetêne şîlane, cem cemat girêdêne, se vatêne, lay girêdêne, sola asim kerdêne. Hawtemal amêne, wisar ke amêne, şîlanî, dara şîlanê ma şêne, pîlanê ma şêne ci ra kerde ardêne, ma a şîlanê ra ew kerde. Hanî nêweşîya ma ke esta, çîyê ma ke esto vatê, nîya şoro, zê çemberê nîya viraştêne. O ma ser de ew kerde, ma tiro berdêne şopî, yanî nîya ew kerde. Hîrê rey vetêne şîlane, nîyo ke? Hîrê rey vetêne şîlane, jû ke ewk viraştêne, varê ra pird viraştêne ya. Binê pird ra ma nîya derbaz bîyêne. Varê ra pird viraştêne ya, Silond estê ya, binê Silonda de viraştê aslında. Silond ra viraştê, varê nê, Silond ra viraştê. Uca ra kî ma derbaz bîyêne ama o zaf nêno mi vîrî, uca ra qey ma derbaz bîyêne. Hanî vatêne, nêweşîye bî ke eke Van wa na binê Silan de zê tunel, yanî zê kanal viraşto, doman ama rut kunê ci o het de vejînê. Seweta hênî kerdêne, se kerdêne? Hîn kerdê, ha. Ma kî pira derbaz bîyêne. Yanî îşte o çira hîn kerdêne, ez ê rind nêka nêno mi vîr. Yanî çîyê ma ra vatêne, yanî ke vatê şima tersê xo bireminê, nîya çi ew kerd, çimî vatê ama zaf nêno vîra mi, o qey hîn kerdêne. Ama nîya çîyê vacî, yanî. Çîyê vacî na, Îstanbul Sarıqazîye de jû nara 40-50 serre jû ana bîya, Kuresize bîya, Dêrsim ra bîya. Aye nîya verinde nîya Silanê Sil estê ya. Binê ê Silanê Sil de nîya zê kanal viraştê, zê raya viraşta. Na domanê mala çiqasê ke doman cênik, çênek lacek bî, nîya rut o binê ê Silan de nîya kerde ci, heto pey de veto, vato nêweşîye mecerê. Ya veba ya çîyo bîn, îşte ne bileyim. Seweta nêweşîye ra hîn kerdo vat. Seweta nêweşîye ra, yanî uzka de şêrê nêweşîye ra bivirnê diye. Tabî dua kena. Îta zafê tenî vanê. Îta vanê ma kî nîya, ma kî nîya kerdîme ana. Demek ke yê sima kî hîn kenê. Doğru hîn kerdêne, raştî. Lay girêdêne bava? He, layik girêdêne. Kamcî bava amêne? Ê ma, pîrê ma Dêrsim ra amêne. Pîro Dakil vatêne. He? Kureşan bî, Bavasur bî. Nê, Kureşij bî. Kureşan aşîre ewkî bî. Kureşan bî. O zaf Kureş ra bî. Nêdêne ama. venga Heq dêne, ke, hanî cem ke guretêne, o çîyo ke uca ka vatêne, hanî venga Heq dêne bervêne ya. Uca ke çîyê vatê o amêne, raştî amêne ci. Hanî ez ke qicê bîya, daha zaf ez ke qicê bîya tabî mi dîyêne. Hanî pîyayê pîl şîyêne het sêr de niştê ro. Ma domanê qicî, ma pê çêver de niştê ro. Hera çênê, daha pê çêver de dêno roniştene. Aslında nika tenê êno aqilê mi, ez ana roz ke pê çêver de nişta ro, çunkî mi pîr dîyêne. Hanî pekî zonê ma venga Heq dêne? He, zonê ma veng dêne. Pîr se venga Heq dêne ya, hêsir se kerdêne war, mi o dîyêne. O zaf mi rê bî ewk, hanî ewkê îsanî, çunkî uca de duristênî esta, hanî eke venga Heq da, uca de vînena ke çîyo rind esto. Mi rê o rind mend aslında, qicêya mi de mi rê o rind mend. Cem mem ke girê dêne, venga Heq dêne, uca de îşte jü kemasîya miletî ke bîye vatêne, îşte vatê qatî tonya kerd, tonya kerd. Hanî pîr ê rind nas nîkeno ama o se zanitêne, ez ê nizano tabî. Vatê to nîya ewkê xo bîyo, to no ewkê to êno ca. Pîrî jü keyk ra va ke to ke no çêver de ama va to ano ardo aqilê xo, jü çê ci ra va, ê ke ewko ke uca cemat şî ninganê pîrî, va ke raştî kî va ke ez ke no çêver de ama va no amo aqilê mi. Hanî ci ra va tabî nika o nêno vîra mi, hanî o çik bî, ama nîya o aqilê mi de ewk mend. Hanî pîr zanitêne ke se kerdê ama zanitêne, yanî qelbê dîna zanitêne, nîya ewkê dîna zanitêne. Uca ewk bî, rind bî aslında, o qicênîya ma de pîr amêne ewk kerd ama layk, cênîya tenê layk mayk girê dêne yanî. Nîya ewk bî. Çê ma, dewa ma de Dewrê Sêrmanî, çê Dewrê Sêrmanî keça bî, dîna kî nîya ewk bî, pîr bî. Yanî êk gore şa bî. Îna kî nîya rindek venga Heq dêne, kiramete vetêne. Jü ez qicê bî, hanî şîbî ewk, locêne de lê ewk ser o, lê goş ser o, qurbanî girîna. Venga Heq da, tabî kî o ke şî uca ez nizana o şî çi, qey şî uca ez ê rind mi nizantêne. Dota ke ame darê nîya qalindî kerde binê ewk nîya veşenê, nîya adir ard, ez zaf tersa, mi va ke kosevê adirî, kosevê adirî var. He, o ewk kerd fekê xo, bi fekê xo tabî o nîya şayna, ez zaf nîya tersa o waxt. Ez qicê bî ama ez tersa aslında. Mi nizantêne, ez tersa bî. He, peyco ma bisaymî kiramete vecenê filan. Yanî hîkaye kirametêk yanî nê bî ama aslında waxtê ma de ozê ma zaf rind bî. Cemata de ke cemat girê dêne, yanî dewe de ke jü nîya kemas ewkê xo bî, hanî tenê di milet dêne pêro, tenê merge sera dêne pêro, tayîna hêga sera, nîya cemat, pîr ke amêne cemat, cemat ke bî, her çê de jü cemat mutlaqa kerdêne. Uca ewkê dîna vete dare. O ke heqizên kerda, o vecêne dare, ê binî cematkî niştêne ro. O nîya hera vinetê hatan ke ewkê xo dêne. Hanî kemasîya xo qesî kerdêne, ê cematî kî kemasîye de ke ewk kerde, qebul kerde, pîr ewk kerde. Hanî pîr cemat ra vate îşte, nê naniko kemasîya xo vate, no îndî nîya ewk nîkerde, ma nê se bikeme. Cemat ya vate loqme poco vila kero, ya vate qurbane bikero. Eke yanî nîya ewko girs ke kerdo, vate di aşmî şoro başqe ca de vindo. Yanî rind bêro ro xo. Reyna nê ewka mekero, nê xeta reyna mekero diye o ewk kerdêne aslında. Ya ceza dêne ci, eleştirî kerde ama o dışlamış nîkerdêne. O nîya bêro ro xo, reyna na xetanê nîyanêna mekero. Wertê ewkê xo de, qomê xo de rindek nîya ewk bikero. Çimî bîyaro weranê, nika zonim ama. Peki. Peki, mi nîya rind qesî kerd herhalde yanî. Tam kerd to. Hala von jü çeke vaze to vatene, hala vaze jüye. Kilame vana, çeke vana, çi vana, kilame vana, şîîr vana, kilame vana, çi vana, hala vaze. Ya, neka wertê ma de hanî îqrar danê jübînî ya. Heya. Misayîptênîya esta, îqrar esto. Jü çêneke hevala mi bîye ma, a, ma, hanî dewa ma mezra xo esta, a Keça de bîya, ez mezra Keça de, Qera Cêrî de bîya. Ma pîya qurs kerda, qursa malim bî, yanî 90 bî, 90 bî, ya 90 bî, he. 90, 90. Ma pîya ez kî şîyêne qursê daye. Min û daye ma zaf dostêne rinde gurete. Aslında hani ê kure şa bî, nika hîkaye min û daye tenê ewke bî. Kalkê min û kalkê daye jûbîna zaf hes kerdo. Kalkê daye îşte şo jû dewe, ewk hernîya vineto şo tirpane ke çik o, tabî gencêna xo de o kalik hîn bîyo. Vato alixey venga mi dano, ez na şona, tabî her kes şaşirmiş beno, vano se alixey venga to da, to nîya vengê alixey heşna. Tabî êno raştî, yanî nîya ewk mewka kenê. Hanî raştî kalkê mi venga dê do, ama yanî dostêne dîna zaf rindê bên. Yanî kutsalên tede bîya. Min û daye kî raa ma jûye bîye, ma kî soz da jûbînî. Ma va ke ma, raa daye şîye Îzmîr, raa mi kî ame Îstanbul. Ma soz da jûbînî, ma va ke ma kamcî nîya ewk ra mendîme, ma weş mendîme, ma raa xo rindek ewk bikeme. Mi kî nîya ame aqilê mi, mi va hevala mi, delala mi, ma mi zaf kewta vîra mi, hevala mi, delala mi, destê mi be destê xo ke, ez ra to xo vîra mekî. Hevala mi, delala mi, ko deştê ma nalenê, dayik hesrê dayika di varenê. Hevala mi, delala mi, dayika mi, mi dime ra o. Hevala mi, delala mi, dakila mi, mi dime ro. Deşto koyî de nalenê, ez ra to xo vîr nêkena. Ya, tenê nêhonde bes herhalde. Wes war be, Heq razî bo. Ya, şimdi, yanî kilam ya, tabî, ewkê ma de nîya ewkê nêesta, yanî lorênê, hanî lorika vanê dayikê ma at wanenê, yanî belkî mi zaf rind ewk nîya ama mi tenê ez nîya xo nivisnena, xo ewk kena ama nek nîya tenê qij mi ewk kerdî. Şima ke no va ke qalê Vartoy bikî, qalê ewk bikî, tabî a hevala mi, a dostênya mi, a ewkênya mi ame vîra mi. Ez ewkê dayê, tabî a neka hayat de nîya, a ewk vefat kerd, ama ez ewkê dayê saygıyla anmış kena. Heq rama şêr, rama Heq piro bo. Wes war be, Rohan, wa ma rê qesey bike. Heqa zîyaro de, îtîqat de, sekerdene, ma, tabî jû kî mesela o waxt Kerer qerebalix bî, dewê Kerer zaf qerebalix bî, tabî cenî, camordû uzka, domanû uzka weşîya o ramitene. Ora dime tabî göç kerd, amey dugelo şî qurvet Ewropa, amey şehîranê pîlo, tabî heqa daye de ma rê qesey bike. Tabî o zerrê dewe de, ortê zîyaro dîyaro de, ortê verê çêverê ho de, binê saha ho de, bostan de, mal gaye de ho de uğraşmış bêne, amêne şehîr de, kut zerrê jü daîra. Aynı zamanda cezaevi yanî. O psîkolojî cenîk bozmuş bî yanî. Domanîk bozmuş. Ma rê qesey bike. Sawana vaz. Ya ma nika serê Karêr ra şime, mesela Karêr wextê xo de, yanî hîna zerrê Bîngolî de bîle mekteb çinî bîyo ke zerrê Gêxî de mektebî bîyo. Mesela hanî o ma xeylî ser mektebî ra va. Gêxî en medenîyeto pîl Gêxî de bîyo. Dime ra mesela zaf însananê Gêxî wendo, ew kerdo ama çi hekmet ya, timî timî yanî zu baskı serê Karêrî bî. Mesela Karêr hîna ama nika ma 2020 serre derîme, hîna rayê ma yê Karêrî çin î. Rayê ma nêvirazenê, nêzan bilerek sistem olarak nêvirazenê. Rayê ma çin ê, telefonê ma çin ê, awê ma zaf dewan de awê ma çin ê. Ondan sonra merê ma zaf sıkıntı yaratmış kerdî meranê ma de. Mesela Erdoğan Otumar muxtarê ma nika yo, ê dare bîye. Î tebe çar panc tenanê muxtaranê bîna merê ma destê ma ra girotêne. Çevre dewanê çevreyî, mesela ameyî merey ma girotî. Mesela mîletê ma îta Îstanbul sağ olsun pêro pê derneganê ma, pêrune birlîgê xo kerd zu, şî mesela va ma en azından meranê xo qorumîş kime. Nika mesela merê ma tehlîke der ê, nika mahkeme der ê. Rayê ma viraştî nîyê. Memleketê ma her kes ci ra vecîyo şîyo, tayê yaşlî mendê, yaşlî cî feqîr ê, nişkînê. Ê ênê îta şeher, şeher de cî tim û timî zaf zêçê xo pêro şono gure, ke îş, kar, şan de hetano şodir yaşlî tenya rê, binê banî der ê. Mesela nika ke ewro memleket ke hîra rayê ma bibêne, înternet bibone, gencê ma şonê, yaşlîyê ma îta binê banan de nêmanenê. Yaşlî îta perîşan ê. Her kes mecbur kiracî yo, kiracî nêbo cî wayîrê teleban o, wayîrê geçîm o, xwetîn o. Mesela ê yaşlî zaf perîşan ê. Yaşlî ke şorê dewan, amnanî, panc şeş aşmî dewanê xo de vindê rehet, hawa gênê, sağlıklı, huzurlu. Mesela wexto ke êno vîra mi, ma dewe ra ke ameyîme, ma pîyê mi ra va ma şonîme, pîyê mi qayîl nêbî, pîlanê ma yê dewe pêrune qayîl nêbî. Va ma îta kök salmiş kerdo, ma nêşonîme, ma şonîme uca se kenîme? Ma şonîme kiracî, macîr, ma uca benîme vînd ra, ma zubînî kenîme vînd ra. Ma urf û adetanê xo kenîme vînd ra. Çunkî urf û adetanê ma de sevgî esto, merhamet esto. Ma ke şîme uca ma nînan pêrune kenîme vînd ra. Ma neyse ma yaşlîyê xo ca nêverdayî, ma yaşlîyê xo pêro xo de ardî. Ama tek tuk şonê, amnanî şonê ama zaf rehetî nîyê. Mesela Birinci Dünya Savaşı de cî karêrcan şîyê, macîr bîyê, bîyê vîndî ra. Ama kesî kes ca nêverdo. Vato ke ma karêr se bî, ma şonîme resenîme zubînî. Nika mesela îta cî henî yo. Îta cî ke ewro zo tenga karêrcan ke bibone, tu qayt kena pêro bîrlîgê xo resnenê pê, ênê têhet, heq tengîye nêdono ama nika ewro roca hîratîye wa, tabî ke her kes xo rê bîle îşkarî yo ama roca tenge ke bêro orte, bîrlîgê karêr zaf o. Kes aqraba xo, çevrê xo, toplumê xo, topraxa xo, zîyareta xo, kes nînan ca nêverdano. Gerçekten rind cî sahîbîye kenîme. Şonîme cî zîyaretanê xo rê qurbanan sare birnenîme. Xizir de cem kenî, wextê Xizir de milet şono îta ra, şehran ra şonê, ocaxayê ma estê, şonê ocaxan de ceman danê girê, qurbanan kenê. Ondan sonra vacîne, yanî no sîyasî îktîdar serê karî ra ders ke berz kerone, yanî hebê feratîye bikerone rayê ma, ulaşımê ma mesela, ne o zaman herkes özgür, mutlu beno ama eğer ki insan özgür nêbî, insan ke özgür nêbî, hiçbir şekilde nona xo tu qorumîş nêkena. Tu nona xo nîyana orte. Yanî tu ke ewro mesela ma karêcan ke ewro wayîrê karêrî nêvecîme, ma toplume de şime kotî cî, kamecî şeher de cî bibime cî, ma ke verî karêr qorumîş kerd, şehero ke cî ma tederîme, ma uca cî xo qorumîş kenîme. Çunkî ez henî duşmîş bena, ez ewro seba mi karêr çik o, yaşamê min îta cî aynî yo. Ez ewro ke karêr ra wayîr vecîne, sahîbîye bikerîne, ra karêrî, owa karêrî, eğitimê karêrî. Mesela karêr new dewicî Alevî yê. Ew Alevî înancîyê ma, kulturê ma, sevgîyê ma, ma nînan ke eğer ke qorumîş kime, ma îta cî xo qorumîş kenîme. Îta cî kes birlixîya ma, gucê ma yenmîş nêkeno. Ama îşte tayê mesela, bazen tek tek însan ke yeno qesî keno, vanê ya o geçmiş bîyo, şîyo, endî şima qey kunê dime. Ma ke geçmişê xo sahîp vecîme, ez vana ma gelecexa domananê xo ra cî wayîrtîye kenîme Alî abi. Domanê ma cî ma ra vînenê, savunma, koruma. O zaman domanê ma cî nê bilinç gênê ama. Pî û kalikanê sima Varto de weşîya ho, arecî ho bîyo, xalaycî ho bîyo, suretçî ho bîyo, malîme arde meytev kerdo ra, çi ke lazim bîyo, uzka îno ardo werte ya tam. Ruska amey, îno Rus ra, qarşîyê Rus ra ceng kerdo, sürgün şîyê, şîyê Malatya, şîyê Elazığ, zaf hêşirendîya. Waxto bîn de anca, ama anca kî zaf dewlete zaf xizmete nêbena uska. Mesela altyapı yo çin o, toya yo çin o. Yanî genç şêrê uska çi kar bikerê, se bikerê yanî tam. Gereke yanî ray o çin o, zimsan ray kapalı, taya cawo de ray kapalı, hetê cor de hetê Hester Baba ra ke ame, ray qapalî, zimistanî tenê ke vara ame, uzka puk o, ray qapalî. Wa ma ra jüye vaze, jüye kilama Karêr vaze, sawana, kilama Karêr ma rê vaze, waxtê ma kî senî perda. Vaze, vaze. Serê Karêr ra jü, na ci zê lorike wa aslında. Ma lorike ma, lorike ma rind kî. Doğru. Tabii, doğru. Ma na ekserî gene kê de ci vanîme kilame. Şime diyarê Karêrî lo bira lo, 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 lo bira meşo lo, lo, lo bira lo birayê min. Şime diyarê Karêrî lo bira lo, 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 lo meşo lo, lo, lo bira lo birayê min. Verdo eşto zîndanan lo bira lo, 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 lo bira meşo lo, lo, lo bira lo birayê min. Awa deran xuşena lo bira lo, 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 lo bira meşo lo, lo, lo bira lo birayê min. Karêr Baba ra do lo bira lo, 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 lo bira meşo lo, lo, lo bira lo birayê min. Karêr Baba mi ra do lo bira lo, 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 lo bira meşo lo, lo, lo bira lo birayê min. Tabii. Karêr de von, en Cafran asto, Cafran a cor goller, öyle yok. Gol, uzka gol ya işte ya, goller. Tabii, tabii, doğru, goller. Zaf rindek a, Cafranîk zaf rindek o. Karêr ca dew rindek ya. O astê verê ko, verê ziyarû dero, birro asto. Tabii, birrê ma zaf o, ayê ma zaf ê. Ama hela dî usarî, Ali abi, usarî tam binê Heser Babayî ra isterse başle ke o îna kaşana ênê, xujenê ênê, dere de resenê pê, cor de ênê dere be dere, ra araba şona. Dere çem û ray pîya wa. Zaf rindek o, hela özellikle usarî ti ke şona zê aynî Munzur o. O dere kujenê raye şona hetan o şuka Gêxî. Uca ra cî nika baraj viraşto, o uca de birleşmiş bena. Ka to va Cafran Gola, Cafran Gola jî verî serê Karêrî bî, dewê Karêrî bî, nika bağlanmışê Bîngolî bîyê, direkt merkeze bağlı. Ondan sonra uca jî, yanî memleketê ma yeşilliğê xo jî zaf a, birrê xo zaf o, owa xo zaf a, însanan zaten verî geçimê xo îşte birrî ra, hêgan ra, owa ra, yanî geçimê xo topraxa xo bî, zobîn bê pirtû ra dotir, çew şekir ra dotir çîyê nîyamêne. Mêsû kenê weye, way. Yanî arıcîyen kenê, mêsû kenê. Mêsû, mêsû kenê weye. Arıcıtiye tabii, Karêr de arıcıtiye, ondan sonra gozî, Karêr de mesela küçükbaş hayvan zaf esto, qarme zaf, qarme Bîngolî zaf meşhur o. Ya. Nika jî to qawurması vanê ya. Belkî to werdo Celî abi. Doğru. Gozî, hemgîn, qarme, ron toraq. Ron toraq, ron toraq zaf bî. Nika hîna jî ron toraq zaf o. Ron toraq esto, nika küçükbaş hayvan jî kenê. Vay von, ma şîme, ma şîme ziyara Heser Bavay, uzka, yanî nêyek Alevî nêyek, ê gênê uzka ziyare, ê qurbanın kenê, ê gê loqmanê, uzka dîya Heser Bavay de. Doğru. Ê Kirmancî, ê Kirdaskî qesey kenê, ê gênê, yanî Alevî Sunî farq nême, yenê ya dame, Heser Bavay. Doğru, nika ziyaretî henî tabii ki Ali abi. Sonuçta ma pêro pê jî şon ser ziyaretan, nika ser Heser Bavay özellikle, özellikle çevre, dew çevrî pêro yenê. Alevîsî, Sunnîsî ferq nêkeno. Pêro yenê, ser qurbananê xo kenê, miradê xo wa vînenê, ne bileyim, zaf Heser Baba, özellikle Heser Baba. Yanî Karêr Baba hevî de bîn ra xo çetin a, belkî gencî şonê ser ama. Tenê berz o, ama Heser Baba raya esta, her kes yeno, her dewe ra yenê. Van, wextê ma tene senik mend, şêrî, waye ra qesey bike. Sata bîne ma qalê Vartoyî kerd. Tabî gereke Tatan, Raqasan, nê dewê Xormişkanê gereke qalê dînî bikeme. Yanî eke Tatan, zewna Gadizan, zafê dewê dîno. Na Varto ra ke vejîya, hetê Karlova ke ser şîya, porê dewê dînan. Leto zêde yê dînan ê heta. Karlova ra estê, zaf ê yanî tam. Tabî pêro Dêrsim ra şîyê. Lolî bo, Avdelî bo, Xormikû bo, kam beno bo, Kuresî bo, Bamasuruz bo, pêro Dêrsim ra şîyê yanî tam. Wexto verêno Dêrsim ra şîyê. Qesey bike. To sata bîne kotî qedîya qesê to? Ya Varto de. Qesê o bike, ora dime kî xatiro biwaze, senik mend. 5-6 deqe ma mendî. Ya, Vartoyî. Ya tenê, hanî ma zaf, ma ke dewe de bîn zaf nêwerdêne ma şîme dewe ra bifetênîme. Ana, dewa ewk zana, hanî dewî ê ke to kî name vatî, ya dew zaf hanî wete Karlova û ewk de yanî nêzdî uca, ama ya dewa ma kî rind bî, hanî wextê verê 12 Eylül de, verê 12 Eylül daha rind bî aslında. 12 Eylül ke amê, genc mencê o wextî butunî eştî zerre, tenê şî ewk de, yanî dervazê Yunanistan bîbî, jî Raqasa ra bî, namê dî nika nêno mi vîrî, ez qicê bî, hanî nîya qesî kerdêne o wext. Ewk bî. Hanî o ewk de xeneqîya bî. O dervaz de dengiz de xeneqîya bî, yok, ha. Ha, deniz de xeneqîya bî. Hanî ma de zaf berbenî gerçekten. Nîya ewk kerdêne. Hanî o zaf zaf gerçekten, zaf, hanî zulmî tên bî. Ama hetê Xormeçika de genc daha zaf bî. Yanî mekteb de bî. Mesela deprem Vartoy ke bîbî, o wext nüfus zaf o. Gencî, domanî bütün daybî yatilî, uca domana wendêne, amê bütün zaten bîbî memur, hale malim bî, tenê bîbî polis, tenê bîbî malim. Yanî ben zaf malim bî, yanî malim tenya bî. Ez qicî be jü ya ewk ken, hanî veke virdêne, hanî hepse xo ke ont bî amê bî. Jü amê bî, ewk de bî. Hanî gerçi dewa nêzdîyê ma bî. Hanî Taçik esta, hanî Taçik nemo jî Kimsorek esta, hanî Kimsorî amê mi vîr nika. Estê, estê. Uca hem Kimsorî estê, hanî ci ra vanê Kimsorcik, hemî kî îşte Çê Bozî vanê. Yanî Çê Bozî, hanî ewlîya ê kî Kureşanê Dêrsim ra amê. Hanî gerçi ma bütün Dêrsim ra şîme uca da. Dewanê Vartoy zaten Dêrsim bölgesi ya uca kî. Hanî uca wextê Osmanlıya de Dêrsim bölgesi olarak şî aslında wextê Osmanlıya de. Ya. Tabi o wextê Osmanlıya de Dêrsim de domanê qicî amê Varto, mesela kalikê ma de hîn vatên, ha, amo Varto dewa axa bî, yanî vatê Çê Alî Axay, dewa ma de bî, Qeracêr Çê Alî Axay bî. Îşte domanî amê îna qayt domana kerdo, ê doman bîyê pîl, ê domanî uca zewejnê, ê domanî îşte milk doyê domana, ê doman ya hîn uca mendê, îşte domanî kalikê ma bî, hanî ewkê ma uca ra ama, hanî koka ma uca ra ama. Ya hîkaye de ma hîn qesî kenê. Hetê Xormeçikan ya ewk bî, hanî çê Ferat Axayî vatêne estê. Tabi, tabi. Qalê dîna kerdêne. Tabi Ferat Axa tenê ya ewkê xo genca de rind nêbî, yanî ewkê genca nêwaştên. Daha zaf sîstemê dewlete waştên. Hanî vatêne wa her çî destê mi de bo. Tabi o kullanmış kenê. Dewlete zaf dere hes nêkerdê. O kullanmış kerdê, o wext hênî milet ewk kerdêne. Ya, qesî bikeme rind nîyo herhalde. Rind o hîno. Peki, von way. Ala von ju na xatiro biwaze, ju kî ju çeke vaze, şime Ruhan, wa ho, êde program biqedime. Xatiro biwaze, ju kî ju çeke vaze. Ju kilam biwaze, ora dime kî xatiro biwaze, ya, şime. Neka wextê ma nêmend. Ewkê îsan de, ewkê îsan de çi derbaz bî, esa tenê îsan wertê yaşamê xo de çîyê vîneno. Çîyo ke îsan dî, çî ke amê sarê îsan ser de, îsan tenê beno niviskar. Hanî tenê roman nivisnenê, tenê hîkaye nivisnenê, kitaba nivisnenê. Mesela mi ewro vizêr ju program mi sêr kerd, ewk bî, Sabahattin Ali ra pers kerdê. Mesela mi ju nîya tenê programa îsan ke qal kerd, nîya ê pîyanê nîya rinda ewk keno, rocê ewk de ez nîya tenê mi wextê 8, 8 Mart ke amêne ma nîya şome ewk keme, cinîya mi têle ma va ma 8 Mart kutlamış ke, nîya şe Tuzar de, ez şiya jû mala, çênekî telefon, cênke telefon qesî kena ma xo, telefon kena ra berbena. Hanî kurmancî qesî kena. Tabî kurmancî xo zê kurmancî ma nîyo, hanî pêco mi ewke, çênekî nîya berbê telefon de qesî nîbî. Mi va ke to qey berba? Kurmancî mi ci ra va to qey berba? Va ke ez ma xo kena ra, ewke ma xo nibena, telefonê ma mi nibeno ra. Mi kî va ke ti kotî ra? Va ke ez Afrîn ra wa. O waxt tabî Afrîn de ewk bîbî, hanî şer bîbî. Cênke berbê tabî ez ke ama çê ez zaf etkilenmiş bîya. Ez ke ama tabî ma mi kî vefat kerdbî, ez ke ama mi ewke ma mi nîya, ma mi jî şorba doy potê, nîya tevdêne, nîya lornêne. Ez ke ama ve şorba doy poc, mi kî şorba doy ke pote, ma mi vîrî, ame mi vîrî. Mi kî nîya ewk kerd. Mi va dayê ti kewta mi vîrî, zê tîja serê Afrînî. Dayê ti kewta mi vîrî, zê tîja serê Afrînî. Mi destê to biguretêne, Efrîn sera bicêrêne. Mi destê to biguretêne, Efrîn sera bicêrêne. Efrîn ra hetanî îta şîn şîwanê dayîka o. Efrîn ra hetanî îta şîn şîwanê ma dayîkan o. Ya mi tenê xo vîra kerde herhalde. Peki, wes war be, way xatiro biwane, wextê ma nêmend, çimê Rohan abla. Diye ke ma sêr kerê xatiro biwaze. Ya, ez çand serrî na. Evet. Belkî xo bixelesnê ez bikî. Mi teze yanî qet mi şînya programan yanî bîya, tay kemasîya ma esta kî. Abla, wa xatiro biwaze, programa qedîya, wa programa nêmend, şîme Rohan abla. Xatir be şima, programê şima Heq raşt biyarone. Heq razî bo, buyurun, Rohan abla. Ez jî vaze. Ya de na nêweşîye înşallah şona, her kes rehet, huzurlu, ma înîme têhet, ma îna gönül gönüle, el ele ma sohbet kenîme, îna odan de, çêyan de nêbeno. Îşte tabî gönül gönüle, ez dünya de özgürlüğe, hak, hukuk, adalet, bütün verî şoro Karêrî rê ser, dime ra jî bütün dünya rê, ma însanan nê. Ez wazena waştîye de xatir be şima, Heq şima ra razî bone. Hadi eyvallah. Wes war be, ma kî vame, nê ke çêyanê ho de ma gos danê, ma çêyanê ho de kenê meyman, nê ke diaspora der ê, nê ke Kerêr de, Varto, Xinis, Tekman, Çat, Aşkale, kotî ke estê, miletê ma, qomê ma, porîne rê selam, hîrmet o rusnon, weşîye de, aştîye de bimanê. Miletê ma jumîne wayîr vejîyo, tenganî esta, nêweşîye esta, her çî de jumîne wayîr vejîyê. Weşîye de bimanê. Xizir wayîr vejîyo qomê ma rê. Qeter qeterlenme.